Et quand le soleil faisait son métier, déborder et dévaler sur le troupeau, enfler et marteler les toisons, plus fort qu'une pluie d'orage, cogner de son lourd bras jusqu'à ce que l'air se coagule et craque. Mieux valait descendre vers ces squelettes de villages au perché, poussiéreux, abandonnés après une épidémie de choléra ou de peste il y a si longtemps, m'avait-on dit. Dans les anciennes ruelles, la mauve se répandait comme une traînée de poudre, de vieilles fontaines moussues débordées au milieu des vignes vierges et des clématites, ou dans des lavoirs fissurés, pareils à des sarcophages d'anciens rois d'Égypte, perdus dans les limbes. L'eau jaillissait, tel l'astre surgissant des profondeurs de la nuit, rajeuni à l'aube comme au premier matin du monde. Une vipère glissait, laissant sa peur dans l'herbe. Ou était-ce un lézard qui fuyait? Les bêtes lentes et patientes se faufilaient entre les maisons momifiées, leurs murs parcheminés dévorés par les orties, leurs portes ouvertes par la végétation. Où était-ce un lézard qui fuyait? Le lierre montait à l'assaut lent des murailles, insolent de patience. Se faufilaient entre les maisons momifiées, leurs murs parcheminés dévorés par les orties, leurs portes ouvertes par la végétation. Des masques de pierre accrochés au fronton, ces figures de proue d'un pays qui n'est plus. Les regarder passer vers les basses collines, les bêtes rêver des hautes vallées, sur la ligne blanche de l'aube jusqu'aux bougies presque consumées du crépuscule. Les bêtes se mêler aux ombres entre les rayons de la lune lourde comme une larme. Les ronces et les églantiers prélevaient un peu chaque fois leur dû de laine blanche. Les fruits de bardane s'agrippaient aux toisons et commençaient, eux aussi, leur déambulation.